ob thaub nplog muab ntse tuag no na. Los peb mus mloog ua ke seb yuav txaus rhiab thiab txaus ntshai npaum li cas yom. Ces txoj no kuj yog tshwm sim nyob rau hauv peb lub zos kiag na, nyob rau sab Xam Nwm no thiab na, nyob rau hauv lub zos nplog hu ua Nplog Mees Ngas na yom. Ces lub qhov tsua tshab no, no mas lub qhov tsua tshab no tuaj tshab rau sab pem peb lub zos Hmoob sab pem no thiab na. Sab pem no los ib nra liaj ntau li ntau, ho sab nram Nplog sab no los kuj ib nra liaj thiab. Mas lub qhov tsua no mas khoob loj loj na, lub qhov dej sau no na. Ces kuj yog tus dej kiag uas peb niaj hnub ua liaj thiab na. Ces tus dej ko nws mus sau tag nrho rau lub qhov ko nrad, tiam sis mas lub qhov ko loj loj na, lub qhov hauv lub qhov tsua ko na, xeej uas tej lub tsheb kaj kaus mus nyob hauv li lauj. Lub qhov tsua ko na nroj khoob loj loj na, ces dej ntshiab mus tawm sab Nplog sab nrad ces npaj no yom, thiaj li muaj uas ob thaub nplog na. Ob thaub nplog no no mas nyob nram lub zos Nplog sab nrad thiab. Mas lub sij hawm ntawd mas tseem muaj muaj ntses na, tsis zoo li niaj hnub tam sim no. Thaum ko ces ob tug nplog ntawd thiaj li sib tob loo yom, sib tob loo hais tias kom tuaj nkawd tuaj muab ntses hauv lub qhov tsua ko no na, tuaj sab nram lub zos Nplog nrad tuaj no mas tuaj ib nyuag ntu ntawm lawv cov qaum liaj xwb thiab, tiam sis mas lub roob tsua ntawd loj loj na. Lub qhov tsua ko mas yog yus nce lub roob tsua ko mas xav thaj tsam li 2 xuab moos tej na, 1 xuab moos ntau 2 xuab moos ntawd mas mam li nce lub roob tsua ko tuaj poob sab pem no. Tiam sis yog nkag hauv lub qhov tsua ko xwb no mas thaj tsam li 10 nas this xwb na, 10 nas this xwb ces nkag tshab rau sab pem uas zos Hmoob sab pem no lawm. Ces ob thaub nplog ntawd thiaj li ua ke tuaj muab ntses rau hauv lub qhov tsua ko yom. Sij hawm ko mas tsis tau muaj cov teeb zoo zoo li tam sim no thiab na. Nyob thaj tsam li xyoo uas 2000 lossis 2002, 2003 ntawd ntag na. Ces ob tug nplog ko thiaj li tuaj muab ntses nyob rau hauv lub qhov tsua ko ces thaum no ces nkawd tuaj ces ntses coob heev lauj, ntses pam kheeb lauj, ntses qav lauj, mus rau ntses, tej nyuag ntses nyeg los dim mus nyob rau hauv uas Hmoob ua liaj na yom. Hmoob ua liaj pem no Hmoob tso tso ntses thiab ces ntses dim dim rau hauv tus kwj ha ko mus nyob hauv lub qhov tsua ko mas coob coob tas zog li na ntses. Ces ob thaub nplog ko thiaj li tuaj muab rau hauv ko ces xyov tes yog lub qhov tsua ko yog muaj zaj los tsis muaj zaj li no kuj tsis paub li thiab na yom. Tab mas raws li nplog tham mas nplog tias muaj zaj, ob tug ko mas yog zaj muab xwb no na, raws li nplog tuaj tham rau peb hnov na yom. Ces thaum no lauj, ob tug nplog no thiaj li ua ke tuaj ces, tuaj ces ntses coob coob ces nkawd tsom teeb lawm. Nkawd tsom teeb ces nkawd nkag rau lub qhov tsua ko tuaj rau pem toj zog no. Mas lub qhov tsua ko mas muaj dej, muaj ib kis zeb me me rau tim hauv lawm. Ces nkawd txawm xauj tim hauv ces ntses coob coob tas zog li na. Ces npaj no lauj, uas nkawd thiaj li nkag pais tua cov ntses ko na. Nkag mus tua cov ntses ko ces tsom teeb ces tsom teeb cia li tua mus muab cov ntses ko xwb na yom. Ces thawj thawj tug ces twb mus muab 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 hauv kis zeb ko los tau ib mooj lawm na, tau ntau tas zog li thiab na. Thaum ko na ntses sij hawm ko ntses coob heev os. Ces twb muab tau li ntawd lawm, ces tus thib ob ntawd uas ob tug nplog ntawd na, tus thib ob ntawd thiaj li nqis mus muab no, nws thiaj li mus muab rau nws no ces nws twb nkag pais rau hauv, nws twb muab thawj lwm los nws twb tsis ua cas. Lub qhov tsua ko mas nws yeej tsis muaj qhov yuav daig tau ob tug nplog ko li na. Ces npaj no tus thib ob ntawd thiaj rov qab nkag lwm thib ob mus ces nws muab cov ntses los cia lawm thaum no na. Nws thiaj li rov qab nkag lwm thib ob ko mus ces nws nkag mus ces ua cas mus ntev loo xwb. Ces tus uas xub xub muab na, tus nplog xub xub muab ko nws thiaj nyob saum no ces nws hnov nti tuam plig plog plig plog no lub qhov kis zeb hauv tuaj. Ces nws xav tias ua, tsis yog txhom li ntses loj no cas ne, cas sim yog nta sim yog tuam ua li. Ces nws txawm tsis saib thiab na, nws xij saib nws xij muab nws cov ntses khaws los ntim ua pawg xwb ces nws xav tias tsis ua cas no. Ces zaum no ces tus uas mus muab tus thib ob ntawd na, tus nplog ntawd na uas pais muab lwm thib ob ntawd na, cia li pais tob tob rau tim hauv lawm lauj. Ces muaj muaj dej lawm ces xyov tes yog muaj zaj es zaj muab los yog ua cas li na. Ces nws saib ua cas nti plig plog plig plog hauv. Ces nws xav tias ntshe muab lub ntses loj, nws tsom tsom teeb saib ntawm cov dej no ua li cas es ntshav tawm liab vog tuaj xwb, ntshav tawm liab vog tuaj xwb. Ub, npaj no nws ntshai lawm lauj. Tos los tsis tawm, tos los tsis tawm ces nws thiaj li tawm plaws dhia los mus nram zos lauj. Ntawm lub rooj qhov tsua ko nram zos Nplog no mas tsis deb thiab, thaj tsam li 20 nas this lossis 30 nas this xwb na los tawm dhia los na. Ces thib no ces nws thiaj li mus hais cov kwv tij neej tsa Nplog nyob lub zos Nplog sab nrad tuaj. Ces thaum no ces teeb tsawg tsawg xwb tsis muaj teeb li na. Ces lawv mam li xeem los txiav tsau lauj, tsoo tsau lauj. Hlawv ces taws ntsa liab vog tuaj mus nkag rau lub qhov tsua ko ces nws cov ntawd hais tias, Yog neb ua li cas rau qhov twg, tus ntawd nyob qhov twg? No ces nws thiaj li coj lawv mus txog ntawm kis zeb ke, nws tias, Hauv no, qhov wb muab ces hauv no ntag, kuv twb muab ib lwm los lawm, kuv twb ntses ntau npaum no ne, nej saib cov ntses no mas. Ho lwm thib ob ces kuv muab li ntau ntau ces kuv thiaj li kom nws muab. Ces nws twb muab thawj lwm los ib pawg no, ib qho no lawm thiab, tiam sis mas nws tias tseem tshuav coob heev, nws rov qab muab dua rau no na. Ces nws cia li nkag lwm thib ob mus ces nws nkag tib pliag ces nti nti plig plog plig plog ces kuv xav tias ntshe txhom tau ntses loj heev no ces kuv txawm tsis saib thiab, kuv xav tias ntshe yog tau ntses loj yuav tawm los xwb no na. Ces kuv tsis xauj ces cas ib pliag ntev loo, ub, cas yawg no yuav mus ntev ua luaj li hauv lawm. Ces kuv mam li tsom teeb saib ces ntshav twb liab vog tawm tuaj nraum no xwb a. Ces kuv tib leeg xwb kuv ntshai ces kuv tsis tau luag ces kuv thiaj li dhia los hu nej no xwb, tsis yog kuv tua na. Nej sim saib mas, yog tias kuv tua mas kuv yeej ua tsis tau nws tuag rau puag tid lauj. Nej sawv daws tuaj no mas zuj ua ntsej ua muag thiab, txawm kuv ntshai tsam uas muaj li no kuv thiaj li tuaj los hu nej no yom. Ces lawv thiaj tias, Tsis pom qab ua li cas lauj, tsis yog ua cas ho neb tuaj muab ntses li no es nws raug li no xwb, tsis paub tias ua cas na. Ces lawv thiaj li xauj pem rau tim hauv ces lawv thiaj mus rub tau los na. Mus rub tau los tsis pom ua cas li thiab na. Tiam sis mas lub ntsej muag, tus nplog ntawd ntsej muag dab dab ho zoo li tsis muaj ntshav li na. Tiam sis mas tsis paub hais tias yog ua li cas rau hauv li. Thaum nws pom ces ntshav tawm tawm tuaj xwb, tab mas muab tus nplog los ho tsis ua cas li thiab no na. Ces txij ntawd los ces nplog ntshai kiag lub qhov tsua ntawd lauj. Nplog ntshai kiag lub qhov tsua ko li lauj. Nplog tuaj pom cov ntses hauv ko txawm coob npaum cas los nplog yeej tsis tua li na, nplog yeej tsis noj li os lub qhov tsua cov ntses ko na. Ces thaum ko peb nyob sab peb lub zos Hmoob no mas nyob sab pem toj no, mas nplog tuaj tuaj thiab, nplog nkag nkag qhov tsua ko tuaj thiab. Nplog txawm pom ntses no nplog tua laib ntses no nplog yeej tsis noj li na. Nplog nqa tuaj pub rau cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob sab pem no noj, pom leej twg nws tej uas nws ntaus ua phooj ua ywg rau na, ces nws tuaj txog nws nqa tuaj tias, Noj ntses me, peb tsis noj lub qhov tsua no na, ntses txaus ntshai dhau li os. Ces nqa tej ntses ntawd tuaj pub rau tej Hmoob sab pem no noj xwb, Hmoob ces xyeej tsawg xwb. Ces nyob nyob los tom qab no yom, twb los txog rau uas xyoo 2015 los sis 2016 no na, ces peb lub zos Hmoob pem no ces thiaj li muaj cov yuav tau lub teeb, cov teeb Nyab Laj zoo zoo uas tsom ploj tau hauv dej ko na yom. Ces Hmoob thiaj mus tua ntses heev lauj. Hmoob niaj hmo niaj hmo mus tua cov ntses hauv lub qhov tsua ko na. Tua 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 ces tua laib ntau heev lauj. Ces cov ntses ko yuav tag li os npaj no na. Ces txawm muaj ib yawg kwv tij nyob hauv peb zos no yog peb cov kwv tij kiag thiab na. Ces muaj ib hmo ces twb xub xub mus tua cov ntses ko los lawm. Ces muaj ib hmo ces yawg ko txawm yaum yawg ib tug kwv tij nkawd mus tua ntses thiab na yom. Ces nkawd npaj no ces nkawd ob leeg mus xwb na, mus txog lub qhov tsua ko ces Nkawd txawm nkag mus ko rau hauv ces tsaus ntuj xwb lawm tiam sis muaj qhov tsua ko khoob loj loj li kuv hais ntawd na yom. Ces muaj ua peb ceg dej los sib ntsaub rau hauv na, tsis paub tias xyov tes los qhov twg los li na, cov dej ntawd mas txias txias ntshiab si xwb na. Ces npaj no nkawd ob leeg ces nkawd mus txog ces ua cas nkawd pem txog pem toj no, cas nkawd hnov nrov zoo li uas muaj dab tsi nti tom cov dej na yom, nrov plog no tod. Tab sis mas lub pob zeb nti los nkawd tsis pom. Ces nkawd xav tias ua, yog muaj dab tsi ne no ces nkawd thiaj li rov qab mus tom ntej zog na, nkawd cia li hnov nrov nplib nploov no tom lub pas dej na. Nkawd hnov nrov nplib nploov no tom lub pas dej ces nkawd tsom dheev ces ua dej nta ntua ntawd rau pem kis zeb xwb na. Lub pas dej ko mas tus tuag nws yeej tsis muaj thaum uas yuav ua li ntawd li os. Tiam sis mas npaj no nkawd mus ces nkawd hnov li ntawd ces nkawd ntshai heev lauj. Ces nkawd tias, npaj no ces tsis tau luag mus lawm na, tsis tau luag mus lawm ces wb rov qab mus tsev. Ua li no ntshai dhau lawm, rov qab mus tsev tsis txhob tua cov ntses no lawm. Ces nkawd thiaj los tsev ces mus tua ntses tua ntses ib los es los txog tsev rov qab thov ua txiv neeb txiv plig, peb hub plig puag hauv qhov tsua ko los thiab na. Ces lub qhov tsua no ces nyob rau peb sab Xam Nwm no ntag na, hauv lub zos Nplog hu ua zos Nplog Mws Ngas no ntag na. Ces lub qhov tsua ko uas khoob loj loj li kuv hais na, ntses coob coob na, tiam sis tam sim no ces tsis muaj ntses lawm na, Hmoob tua heev dhau ces tsis muaj ntses lawm. Ces txawm muaj ib tug kwv tij nyob hauv peb zos no thiab, ces nws txawm kom Nplog tsav tsheb kaj kaus na tuaj khawb zeg liaj ze ze ntawm lub rooj qhov tsua ntawd na. Ces khawb tau zeg liaj ntawd lawm lauj, ces zaum no nws thiaj ua lub uas qhov chaw cais dej na yom, qhov chaw cais dej uas peb xij ib txwm hu tias lub phaij liag no na, lub qhov chaw uas cais tauv es kom dej ntws mus rau tom zeg liaj na. Ces lub phaij liag ko ces yawg tauv tsis laib li lauj, tauv zoo zoo, ua ntoo zoo zoo rau lawm ib hmo. Tag kis mus txog dej dhau dej li qub, rov qab kho rau, yawm av yawm pob zeb los nias rau, nias zoo zoo rau lawm. Tag kis tuaj txog, nws rov qab to qab nws li qub. Ces npaj no ces yawg thiaj li, ua li cas los tsis tau, luag tej tias yus tauv kwj ha li no mas ntshe cov nruab deg tuaj mus tsis laib mas ntshe lawv tho xwb no pob. No ces npaj no ces yawg thiaj li thov yawg ib tug, thiaj li thov ib tug ua txiv neeb na yom, txawj txawj ua neeb ntawd na, tuaj fiv ib lub yeem. Tuaj fiv ib lub yeem ces npaj no ces nkawd thiaj muab tus pas uas txhos xyab ntawd na, tus peb Hmoob fiv yeem mas yeej muaj ib tus pas yom, muaj ib tus pas txhos rau mam li muab teg xyab ntawd coj mus txhos rau saum tus xyoob thiab. Ces nkawd thiaj li txhos tus xyoob ntawd rau hauv lub pas dej uas ntawm lub qaum uas qhov chaw cais dej ntawd na, nkawd muab tus pas txhos kiag rau hauv cov dej os. Ces zaum no nkawd thiaj li, yawg thaub uas yawg kom mus fiv yeem pov lub phaij liag ntawd kom txhob to qab no na yom. Ces npaj no yawg no fiv yeem os, yawg fiv yeem ces khob nruas nthoo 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 no peb teg tas ces khob plaub teg no yom, khob plaub teg rau plaub ceg kaum ntuj tag nrho ces yawg txawm hais, yawg txawm hais yawg cov uas, yawg hais ib yam fiv yeem ntawd los mas yeej fiv yeem kiag tiam sis mas hais cov lus uas hais dab xeeb teb xeeb chaw ntawd kom uas los pov hwm pov yoom lub qhov dej, qhov chaw dej cais dej no kom tsis pub to qab lawm, kom ua cim mov xyoo no tag ces mam li pauj, mam li pauj ib tug os no. Ces npaj no ces nkawd fiv fiv yeem ib ntsis nkawd tsis nco qab saib ua cas thaum no mas dej ntshiab ntshiab xwb na. Nkawd tsis nco qab saib ua li cas tib pliag nkawd mam li saib hauv tus pas uas muab tus pas txhos rau na, tus pas coj mus txhos rau hauv lub pas dej uas muab cov xyab txhos rau saud na, ncho pa oos niab ntawd na. Ua cas nkawd tsis nco qab saib cas tib pliag nkawd saib hauv ces ua cas muaj cov ntses tuaj nyob hauv lawm. Cov ntses ntawd mas ntses liab liab daj daj ntsuab ntsuab na, hais mas npaum nkaus hais cuag dag li os. Yog hais xwb mas cov noog mas yeej xav tias tsis muaj cov ntses zoo li no li na. Tiam sis mas tus kwj ha no mas yeej tsis ib txwm tsis pom cov ntses zoo li no li os. Ces npaj no nkawd fiv yeem na, fiv yeem ib pliag ces txawm tawm ib co ntses me tsis loj thiab, luaj nkaus ob nti, peb nti li ko xwb no tuaj ib pab li ko tuaj ces tuaj yuj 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 rau hauv tus qab pas ko ces nkawd saib na, ua cas muaj ib co ntses xim liab liab thiab kuj tsis yog liab tshiab tshiab thiab na, liab liab li uas ntses paj nais ntawd los mas, tiam sis mas tsis yog ntses paj nais ne, yog ntses qus xwb na. Muaj tus liab liab li ntawd, tej tus daj daj los mus rau tej tus me ntsis xiav tsawv ntsuab ntsuab tsawv li ko. Ces nkawd fiv fiv yeem tag ces cov ntses ko cia li rov qab ya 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 mus nkag rau tim qhov cag ntoo tas los. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li hais tias kom uas nkawd txiav ib tug ntoo ua theem ntaiv na, ua theem ntaiv tuam rau ntawm lub qab faij ko, rau saum lub faij, es nkawd mam li hais rau no ces thaum no ces nkawd thiaj li ua tau tus ntaiv ko coj mus txhos hauv lub qab faij ko, tuaj khaum rau saum ib tug ntoo no na. Ces tus txiv ntawd, tus txiv uas fiv yeem ntawd thiaj li hais tias, Nawb, hnub no peb tau ua chaw thaiv nej kev lawm no los thov nej zam lub txim pub thiab. Peb noob neeg tsis ua los yuav tuag, tsis ua mov noj los cawm me tub me nyuam los me tub me nyuam yuav tuag. Ces txawm peb tuaj ua tau li no lawm no los thov nej zam lub txim pub thiab. Es peb tuam tus ntaiv no rau nej, txawm nej tuaj mus yos noj qab deg qaum dej no los nej tuaj mus txog no no ces nej nce tus ntaiv qhov no rau saud mus xwb nawb. Es nej txhob ua lub qhov chaw cais dej no to qab lawm nawb. Es xyoo no cim qoob no, sau cim qoob no tag ces peb yuav nqa ib tug os lau os dawb tuaj pauj rau nej, ua rau nej noj nej haus nawb. No ces nkawd cia li los tsev lawm. Ces nkawd los tsev lawm, ces lawv peb hnub plaub hnub ntawd xwb na, ces tus tswv liaj ntawd nws tsis cia li thiab na, nws mus txog tsis to qab lawm ces nws txawm hais lus khav hais tias nws hais nws xwb. Tom qab nws twb mam los tham qhia peb li ntawd xwb, nws txawm hais tias, Ua cas tuam ntaiv no xwb no cas taug ntaiv xwb los yog cas tsis paub tho thiab las no. Ces yawg los tsev lawm ces tag kis mus txog cas liaj qhuav qhawv xwb thiab lauj. Ces npaj no ces yawg mus saib cas rov qab to lawm thiab lauj. Ces yawg thiaj tias, Ub, cas txawm sim to dua lawm thiab, yuav ua cas lauj, ua cas tau mov noj lauj? Ces yawg thiaj rov qab los sab laj rau tus txiv fiv yeem ntawd dua. Ces nws thiaj hais tias, Koj mus koj puas tau hais li cas mas? Ces tus tswv liaj ntawd thiaj li tias, Ub, kuv mus mas kuv hais thiab ntag, kuv mus es nws tsis to lawm na ces kuv txawm hais tias, tuam ntaiv rau no cas tsis to lawm las no, kuv txawm hais ib nyuag lo li no xwb os. Ces tag kis kuv mus txog ces rov qab dhau dhuv li qub xwb a. Ces tus txiv fiv yeem thiaj hais rau tias, Koj es paub nyob ne, ncauj ntau li ko ces pawv noj lawm. Kav liam os, twb ua ib lwm tag li ko lawm ces lwm ob tsis ua lawm na. Koj maj mam kho rau es laib li cas los lam ua li ntawd xwb. Ces txawm tsum li ntawd os. Ces xyoo ntawd thawj xyoo uas yawg ua cov liaj ntawd xwb na. Ua cov liaj ntawd tag ces ntaus cov nplej ko tag xwb ces tseem tab tom yuav noj peb caug na. Noj peb caug lawm na. Noj peb caug lawm ces caiv kiag uas peb caug uas peb hnub ntawd na yom. Hnub uas caiv dhau plaws ko hnub thib peb hnub thib plaub ko xwb na. Ces lawv txawm tuaj mus ua si no, tuaj mus ua si uas pov pob no na. Ces mus ua si ib hnub los ces los pw ces xyov tes yog nws yeem los yuav los tuag li ntawd thiab los yog ua cas thiab no yom. Ces los pw ces thaj tsam li 9 moos 8 moos 9 moos ko xwb na. Ces tus poj niam txawm hnov ua qig qawg qig qawg no ces nws txawm tsom kiag teeb saib ces yus ntsej muag twb xiav tag. Ces cia li tag li ntawd. Ces thiaj li muab dab qhua tag ces twb nyob nyob tom qab no ces tus uas txiv uas mus fiv yeem ntawd na yom, ces txawm muaj ib tug los npau suav qhia nws hais tias, nej tus neeg no na, nej tus neeg no es peb coj los nrog peb nyob lawm os, peb coj los ua thab ham nrog peb lawm nawb, coj los tub rog nrog peb nyob lawm os, es nej qhia nej paub li ntawd. Ces txawm los ua npau suav li no qhia rau tus txiv fiv yeem no. Ces muab xav los mus ces tej zaum yog nws ua qhov liaj ntawd es nws thiaj li tag lub neej txoj sia li ntawd yom. Thiab thiaj los npau suav rau tus uas txiv fiv yeem ntawd na, hais tias lawv coj mus ua tub rog nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawd lawm, nyob ntawm lub pob tsua ntawd lawm no. Ces tom qab no ces peb cov Hmoob sab pem no thiaj li tseg tua tsis mus tua ntses lub qhov nram ko li lawm. Ces peb tsis tua li lauj. Ces nyob nyob tom qab no los ces tam sim no uas xyoo 2021, 22, 23 no na, 24 no mas, ces lub qhov tsua ko ces Nplog nkag dhau rhev na, cuag ib txoj kev uas cuag thaum ub es cov kab nas uas nyob tim tej taw tsua dub dub ko na, ci nplas li ko xwb lauj. Nplog ces tam sim no ces Nplog ib leeg xwb los Nplog yeej nkag lub qhov tsua ko mus li los. Ces niaj hnub tam sim no ces Nplog thiaj li nkag lub qhov tsua ko ces thiaj li tsis ntshai dab tsi li lawm, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm thiab yom. Thiab niaj hnub tam sim no los dej ho mus tsis txaus rau lub qhov ko lawm thiab ces mus los qhuav qhuav lawm xwb ces kuj tsis ntshai, kuj tsis muaj zoo li yav thaum ub lawm. Ces txoj dab neeg no uas kuv los tham li no rau peb sawv daws tau mloog xwb na yom. Es hais rau nej cov uas nyiam nyiam mus pla hav dej na yom, mus pla hav dej los yuav tsum ua zoo saib thiab tsis txhob es zoo li cov no na. Es nyob rau peb sab no ces muaj muaj roob zeb roob tsua ces hauv tej qhov zeb qhov tsua ko mas muaj muaj ntses heev os. Ces sawv daws ho tau mloog tau noog kuv zaj dab neeg no lawm thiab no los thov pab nias subscribe pab nias tib tam rau kuv thiab nawb. Muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws nawb, mam li los mloog zaj tom ntej no seb nws yuav zoo li cas thiab nawb.